Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 4, 9 hari bulan 12 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Dato Ali Biju madah ke iya matak diri hari ti berdiri minta pilih ba sitak Dun Krian. Ba penerang berita ti diayan ke balaman Facebook enggau WhatsApp rasmi, ia madah ke buah ia ti matak diri udah ti belemati serta berunding ke penemu ngau ansa ari tuai raban bangsa serta bala pengundi ba sitak Dun Krian. Atur tu kena negap kagi pengeransing hati ia dekat gawak ke rakyat, ke pemayat rakyat ngau pemansang ekonomi di Krian ngau Seratuk. Ia madah ke diri dekat beri sukung penuh ngagai pengari ti berdiri ari Gabungan Parti Sarawak GPS Friday Belik. Datu Ali ke megak Kaban Parlimen Seratuk madah ke pemutus tu endang dikena nerus serta negap ke kaul antara Perikatan Nasional ngau GPS. Ikas penaluk ba prosedur operasi standard SOP bala pengari ti berdiri minta pilih rambau pengawal berpilih besai PRU Dun Sarawak ke-12 di Pelilih Menua Meradong cukup ngemantup kati. Kepala Polis Pelilih Menua Meradong Deputi Superintendent Sekam Anoi madah, nakal ke dia tu ke semua pengari ti berdirinya nitih ke SOP kimpin ti udah diletak. Sida mega berkimpin ngena platform media rama. Untuk operasi pada kali ini, sepanjang tempoh pilihan raya ini kita menggunakan, setakat ini kita menggunakan 76 anggota dan anggota bantuan daripada IPK akan datanglah pada 16 hari bulan nanti yang terdiri daripada pegawai dan anggota seramai 60 orang akan dikerah untuk membantu kita dalam kempen pilihan raya pada kali ini. Ku ia palan bertutup baka dalam dewan tau ke rumah panjai, kimpin semina ulih diguluk sidak ke diau ba rumah panjainya empu. Pengawak berkimpin ba palan tugung mensia mayuh endang ditagang. Pengari ti berdiri megat dilalau endak ngena jakuk ngasut. DSP Sekam dirandau ba Induk Upis Polis Pelilih Menua Meradong. Ia meri penetap pengelikun mensia mayuh ti pansut ngundi dijaga ketegal raban polis ti berjalai ke pengawak mayanya sigi cukup. Pengundi patut landik berarti ke perkara kimpin ke bisi dalam media rama sepanjai PRU Dun Sarawak ke-12 ke sekali tu. Nyak munyi jakuk lalau Kaban Parlimen Puncak Borneo Datuk Willie Mongin ti madah ke tu berduduk ari media rama jam ke dia tu ke lalu mayuh atau ke penuh ngau perkara kimpin ti endak tentu ditemu pengamat. Sekarang ini mereka lebih mempunyai sumber maklumat yang lebih besar. Mereka boleh mendapat sumber maklumat daripada media cetak, daripada media sosial dan sebagainya. Dan mereka ini perlu ada kematangan dalam membuat pilihan. Namun begitu, ada juga di setengah-tengah kawasan yang sukar dan namun begitu, kita harus bekerja keras dan kita kena ada kesinambungan di antara jentera GPS dan juga jentera kita untuk kita mengorak langkah untuk kita memperkasakan aktiviti-aktiviti untuk meraih undi supaya kita dapat kemenangan pada 18 hari bulan Disember ini. Ia maksud ke jakut tu ngagai RTM di Puncak Borneo Padawan. Ngenang ngonona agi Datuk Willie madah ke ia dekat nentu ke gempung ke manah antara perintah menua baruh iring GPS ngau perintah besai ulih ditampung kena mai pemansang menua tu. Tiga dun baruh parlimen sitak Puncak Borneo ianya Serembu, Tarat ngau Mambung. Program Kongsi Fakta Daerah Telang Usan ti diatur Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS diatur kena ngangkat ke pemerti hati mensia mayuh berkaul penyakit COVID-19. Pengari tingatan ke penduduk Dewan Kaunsil Negeri Bukit Sari, Dato' Amar Awan Tengah Liasan Madah, Sarawak udah mujur berjalai ke program bertucuk vaksin ngau gempung semua pihak, tuai raban bangsa serta raban terabai menua. Taja pihak SOP patut terus dititih kena nyeliah ke penyakit hari ti berampit serta anda ulih dijaga. Ia berjaku rambau program Kongsi Fakta Daerah Telang Usan bak Dewan SJKC Ki Ti Long Lama Baram. Ia megak bisi nyerah ke bantu barang ke diguna ngagai sekolah ngau rumah sembiang di Long Lama. Pihak megak ia nyerah ke cek duit ungkup sekedar projek pemansang infrastruktur. Sepawah Siti Ari Pasar Mit ke jauh kira 10 kilometer ari jalai Betuang Seratuk. Tajapan ngembuan jalai alun ke jauh mana lagi anti dibanding bak tahun 1980-an suba. Pasar tu agi endak tentu dikelala. Tang berindik ari langgur ngagak panabilun landasan pandak stolpot bak bebuling di pelabat dekat mai ubah ke besai bak gaya ekonomi ngau pemansang pasarnya. Dalam timpuh beberapa taun ti deka datai. Mereti ke tangkup pengawa perengka pengangkut langit ti beguna amat dikena ngubah pemansang sosio-ekonomi sesebengkah kandang endur, perintah menua ngemendarka projek ngaga Bebuling STOLport di Sepauh ngena agih belanja 108 juta ringgit belabuh bulan 3 taun tu tadi sereta dipelaba tembu dalam taun 2023 ila. Bebuling STOLport tu deka nyediaka servis kargo enggau penumpang setipak enggau tuju projek nya ke digaga iya nya nyungkak penumbuh ekonomi Tanah Kenyalang. Pembinaan STOLport adalah berperanan penting lah kepada pembangunan ekonomi Sepauh lah dengan membuka banyak peluang perniagaan dan pelancongan. Dengan adanya jaringan pengangkutan yang baik, malah Sepauh STOLport juga mampu menjadi pusat bagi pengangkutan hasil-hasil pertanian yang bukan sahaja dari bahagian Betong. Projek tu mega diadang meri penguntung ngagai sida ke diau ti ngelingi pelilih menua mit Sepauh ari Lubok Antu, Sri Aman enggau mega Sarikei. Sektor dagang temuai ti ulih dikemansang ba endur tu nyengkaum tekstil enggau kraf, kelimpah nempa Sepauh nyadi palan nyual produk betanam betupi enggau asil pemakai. Pasaran kita di ekspor ni, okey, terutamanya ke pasaran luar negara, kita memang memerlukan apa kata orang logistik yang memudahkan kita menghantar. Kita tahulah produk segar ini jangka hayat dia memang pendek lah, terutamanya dari segi buah-buahan yang segar. So usaha kerajaan yang membuat lapangan terbang yang berada di Betong amatlah kita alu-alukan lah. Harapan saya adalah untuk memudahkan masyarakat-masyarakat di kawasan Sepauh untuk menyalurkan barang yang dihasil daripada orang kampung lah. Harapannya moga yang akan lebih mudah untuk meningkatkan pendapatan orang Sepauh tu. Jam ke diatu sekeda projek betanam betupi udah dilanggur di Sepauh ngau kandang ngelingginya. Harap kami situ mau ada kilang baru ada tempat kerja. Masih ada kilang ni ada tempat kerja situ. Tu masih ada kebun situ. Kebun kecil-kecil je ada. Sekeda ari projek ke benung digaga nyengkam ngaga sebuah jematan ikonik meraka Sungai Paku, Taman Agro Bebuling, Taman Agro Lubok Tamang di Debak, projek betanam betupi Tanjung Sebekut, ngaga terminal pemakai, kelimpah palan ngumpul serta ngaga barang pemakai ari produk betanam betupi. Hasil ti ngaga mayuh begai infrastruktur pengangkut ngau logistik tu, projek-projek betanam betupi ngau produk dagang temuai patut udah dilanggur tumu ngambi ke projek infrastruktur ke digaga tu ulih terus dikena mayaya udah tembu ila. Perkara ti patut diperhatikan mega ia nyak guna rama ngau pemansang modal mensia ari ti ngaga kompleks lumba ngau main Sepauh, Balai Polis Sepauh ke baru, Palan ICT, ngaga Giat Mara serta ngaga 14 titik pasar baru di Sepauh. Peneras projek ke benung di pejalai jam ke diatu mai penguliah besar ngagai pasar Sepauh diangkat nyadi sebuah pelilih menua penuh. Nyerumbak 100 hari aspirasi keluarga Malaysia, Polis Diraja Malaysia PDRM beri diskaun bak kompaun saman ti dipilih nyentuh ke 80% enggau bayar ti pemadu baru RM30 bak pengelama 4 hari belabuh sehari tu nyentuh ke hari Minggu. Kompaun tu boleh dibayar bak kaunter bayar saman trafik bak Induk Upis Polis Pelilih Menua ngau kontijen serta portal aplikasi My Bayar Saman. Direktur Upis Pansik Ngau Penerit Adat Trafik Bukit Aman, Datuk Mat Kasim Karim, taja pihak madah ke diskaun tu hendak diberi ngagai kes aksiden, kes ngelih ke bahaya, ngena lurung emergency, hendak nite ke traffic light serta ngelih bak garis bergembar. Kelimparinya penyalah ti dikategori ke hendak boleh dikompaun, penyalah bak status benung dibicara, penyalah berkaul perengkap pengangkut besar, ngau penyalah ngubah exhaust. Pengawal nguji mai belalai barang ke bisi subsidi mujur dipuntan ke Pasukan Gerakan Am PGA Bak Siti Operasi Kemari Bak Jalai Stephen Yong Kuching. Direktur Upis Menteri Dagang Dalam Menua ngau Perkara Pembeli Barang Sarawak, Dato' Stanley Tan Bak Sebengkah Penerang Berita Madah, sidak nerima kes barang ti diserah ke PGA tu urung pukul 12.30 hari tadi. Barang ti dirampas tu ianya diesel ke bulih 13,400 liter ti berega kira 28,810 ringgit. Belat dirampas 2 buah luri. Kuya penyampau ke semua barang ti dirampas kira 64,810 ringgit. Datu Stanley madah pansik tumu ti dipejalai ke KPDNHEP Sarawak ngayan ke orang kena tuduh OKT siku lelaki peranak menua tempu nadai ngembuan permit nyimpan barang ke dijaga rega nya. Kes dipansik baruh genteran 20 bracket 1 Akta Kawalan Bekalan 1961 iya nya nyimpan barang ke dijaga rega ba endur ti nadai diberi lisin ari pengawal stok. KPDNHEP ngau gempung upis serta agensi penerit adat kebukai dekat terus matau serta meresa ngau ngambil atur undang-undang sebarang maya dikena mutar ke barang ti bisi subsidi dijual ngena cara belalai. Universiti Malaysia Sarawak Unimas ngau sukung Upis Menteri Dagang Temuai Main Asal ngau Daya Pendiau Pengidup Asal keras ngangkat ke pengulih industri ekotourism dengan inovasi pemansang produk tulen ari mayuh macam biologi di menua tu. Nitih ke Vice President Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB kemegak pengari berdiri minta pilih ari Gabungan Parti Sarawak GPS ke Sitak Dewan Kaunsil Negeri Asajaya Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah pemansang bak bidang perubat asal kelebih lagi produk asal endang sigi ulih meransang pansik bak pun pengeraja asal di Sarawak. Datuk Seri Abdul Karim Madah tu dekat muka awak ngagai pakar pansik, raban akademik ngau orang dagang ari dalam ngau luar datai ke menua tu. Kelimparinya tu megang ngayan ke pengibuh raban bangsa Banur Nyampu berkongsi penerang bak pemansang produk asal ti pemadu manah. Berdua-duanya yang ngarap ke inisiatif Unimas tu dekat diterus ngambil siti industri ekotourism ti lebih manah ulih ditumbuh serta merik penguntung ngagai semua pihak ti berkaul. Ia maksud ke jaku tu bak teks ke dibaca Sekretari Mendam Upis Menteri Dagang Temuai Main Asal Ngau Daya Pendiau Pengidup Hii Chang Kee rambau berjadi ke aum ngau pengawak mandang ke produk asal, perubat asal serta herba bak Palan Konvensyen Borneo Kuching. Aum tiga hari tu diguluk lebih 100 ikut orang cara datai batang tubuh ngau virtual. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke lemai tu. Terus nitiah ke SOP ti udah diletak. Jadi ngotok aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.